Allô, bonjour. Oui, madame, bonjour. Ça va, la base? Ça va, Je sais ça pas va, c'est quoi. alhamdoulilah. واش فيك بعثت لك هذاك لولي انا باسكو هاد لولي كوبيتو من الميساج اللي بعثته لك البارح ما على باليش. Oui, جو madame, تي أنا انفوايي كنت دو ميساج ما شفتش. لا لا واحد. مش عارف شنو تاع لا البروبليم ديرنيير فوا هذا اللي بعتيه لي مدخلك البارح. باسكو انك لا جو سي با، اه مش عارف لا، ما على بالي. دوكا كي كوم جو مو سوي كونيكتي اليوم جبت. Ouais. ايه باسكو انا كي كونيكتيت اليوم جي كوبيي الميساج تاع البارح اللي بعثته لك ودرته. ما على ما مانا باليش انا مدام. ولا انت غلطنا واحد. شبا Allez, بالك c'est pas ما grave. مش عارف ليه دخلوا. Ah, جو سي با نورمال دوكا ندخلوا allô. نبداو. جو سي با. المهم بصح انا ضيعنا دي بيديت. اسكو نقدروا نديروا اون سيونس سويعه الوحده من الوحده ونص للزوج ونص. والله ماني سير نسقسيهم ونرد لك الو. خير. وي مدام، قلت لك نسقسيهم ونرد لك خير. اي باسكو لازم نديروا الاخر اليوم نديروا من باش نكونوا اليس. عندنا ساعتين ياك غدوة سقسيهم نقراو من راهم 8 يسمعوا ل فيا واش نسقسيهم. 10 يعني الا ما ندير عندكم بوز. راني نقول لك الا ما تقراوش العشيه واش راهم يسمعوا. بون وشنو. الكونيكسيون تاعي ثقيلة شوية. قلت باردون لك مانيش مدام نسمع فيك. غدوة على 8 عندنا ياك سيونس. اوه مش فاهم نسمع. شكون البروبليم دو كونيكسيون هذا ما جاش واش عندي. قال لك مدام عندنا انت غدوه تسمع فيا دوسيونتك. مليح. غدوة قال لك ياك على تفهمنا باللي 8 عندنا غدوه ياك دوزو. عندنا. نو باش الصباح. نو هكذا باش ما نوضكمش صباح بكري بداو اليوم مع الوحدة ونص للزوج ونص وغدوة تحبوا ديروها على 8 ولا 8 ونص من تاني كنزيدو سويعة بوغ سو غاتخابي ومن بعد نعودو كي نكونو اونلاين نعودو دايما من الوحدة ونص للزوج ونص ماشي السمانة الجاية السمانة اللي موراها كي نكونو اونلاين كيف مع لي ليسونس. دوك نعيدو نديرو هاديك لا سيونس باسكو العشية ما عندكم والو نورمالمون لا. الو. وي مدام كونيكسيون شوي ثقيلة. واش قلتي لي مدام؟ ايه ايه لا كونيكسيون على بالي سي كوا البروبليم. قلت باش ما نوضكمش الصباح دونك نديروها العشية اليوم وحدة ونص باش متقولوليش غدوة عندنا جورني ليبر وكذا نوضينا بكري. قصدك ها غدوة نديروها الوحدة. كتب لي في الميساج وخلاص باش نسمعك سينو هكذا ديرها تشوف ميساج باش نفهم نكومونس هكا باسكو راح الحال لو. الو. الو. هو دوكا من دوكا ولا غدوة على لا بكرة. نو قلنا غدوة سي با بوسيبل ا 13 يخي قلتلكم غد كما دي كاين واش قال باسكو كاين. نشوف واش كاين ميساج هنا راني نخدم بالنوت بوك تاعي اليوم دونك سي بور سا ما رانيش مازال ما ولفتوش هذا النوت بوك.
Voilà Mohamed. On commence le cours. بعد نشوفوا كيفاش الحكاية تاعها هذه. Allô? Est-ce que vous m'entendez? Oui, Oui, c'est bon. On peut commencer. Ok, on commence. On discutera sur le créneau هذاك تاع 13h30. أنا قلت باش ما نوضكمش 8h. Donc نديروها العشية الوحدة ونص باسكو même à 13h je peux pas 13h j'enseigne ailleurs donc ما نقدرش 13h. الصباح 8h أنا ça me dérange pas برك على جالكم توا بشوية باسكو بزاف لي زيتيديون ميحبوش ينوضو الصباح 8. اوكي نروحو نبداو نكملو غابيدمون. دونك هنا لو شابيتر 1 إلا جاك شي واحد فو مسينيالي باش نخليه. دونك لا هنا باش justement donc on est arrivé ici la dernière fois l'architecture منا ولا non l'architecture بدينا في l'architecture ولا في les composants قولوني درنا هذا ولا مازال كنا في الارشيتكتور لحقنا في الارشيتكتور هكذا. الو Madame, il n'y a pas de partage. ايه جوستومون راني نقول لكم باش ندير لو بارطاج مازال جي با انكور في لو بارطاج. وين لحقنا لا ديرنيير فوا لحقنا في الارشيتكتور. Oui, درنا لونتروبو دو دوني ياك كملنا مع بعض الارشيتكتور هذه اللي كنا فيها المره اللي فاتت ياك. الو الو Oui, madame. كملنا الارشيتكتور ولا مازال رانا فيها كنا فيها Oui. هكذا اللي درناها لا ديرنيير فوا كملنا هذوما كامل كروني برك باسكو عندنا بزاف. وكنا في الارشيتكتور درنا الارشيتكتور تاع اوراكل كنا لحقنا فيها هكذا. مدام سي كوا لانتربو دو دوني؟ اللي لازم نعرفوها شكون اللي قال سي كوا لونتروبو دو دوني. درنا لونتروبو دو دوني مازال انا ما جيتش انت المره اللي فاتت هذا ما درناهش درناه هذا لونتروبو دو دوني درناه صافي بها لونطو ما نعاودوش نرجعوا ليه قادم مع الاخر ولا غير العشيه نشوفوه مع بعض. لونتروبو دو دوني سي هو اسمو قلنا كيكون عندي بزاف لي دوني un volume important d'informations ou de données où on veut analyser certains phénomènes. Par exemple, atteindre le nombre d'étudiants par section, ou là, le taux de réussite de ça, ou là, le nombre d'habitants par pilier, par commune, par daïra. Donc, on analyse un phénomène par rapport des axes d'analyse. Un axe d'analyse qui est toujours, on parle par wilaya, par ville, par section, par produit, par catégorie. Atteignez la quantité vendue par client, la quantité vendue par catégorie de l'Europe, le nombre d'accidents par catégorie d'âge, le nombre d'accidents par ville, etc. Donc toujours une mesure وعندي l'axe d'analyse. هذا هو يسموه l'analyse multidimensionnelle. يقولوا multidimensionnelle. Donc là c'est un entrepôt de données. Un entrepôt de données. On a يجيب les informations تاعو ولا les données تاعو
de plusieurs sources de données. Il y a plusieurs, par exemple, un système de facturation, un système ressources humaines, paye, etc. Donc, on a l'ETL, c'est l'extraction, transformation et chargement des données. Ils ont organisé dans un entrepôt de données. Bien sûr, il y a des modèles de conception, étoiles, flocons de neige, constellations, etc. C'est la partie exploitation. Donc, je peux exploiter les données en utilisant les dashboards, reporting, data mining. Donc, les data mining, l'intelligence artificielle. Donc, les techniques de data mining, l'exploitation les données, c'est l'affichage. Je les pose la question, est-ce que vous avez tout là? Allô? شوي مدام داكور معليش بالك la question. Je peux لا سيونس الجايه نصحو. Non. Est-ce que c'est clair? La personne qui a posé la question. Hein? سي بون مدام شوي معليش. Allô? Ok. Est-ce que فهمت ولا لا؟ باسكو ما نقدرش نباسكولي بليزيور دايوغ النوتبوك تاعي راهو. نروحو هنا دونك l'architecture تاع اوراكل هذه واش لازم. المره اللي فاتت on a vu les différentes architectures. On a 2 tiers. Pardon? Pardon, اكتب ما فهمتكش وشنو. دونك نروح نشوفوا هنايا l'architecture. سي بون مدام شوي معليش. وشنو شوي باسكو لازم لها هذيك فيها خدمه بزاف. لونتروبو دو دوني راهي بالروبحه. نورمالمون بور الاخرين عندهم سي ان موديول سبيسيال بور لي بيج داتا اللي يقراو بيج داتا اناليتيكس والاي ان عندهم موديول اللي يقريهم يسلمون. هذا كامل سي لونتروبو دو دوني يقريهم كيفاش كاين لوبجيكتيف تاع لي سيستيم ديسيزيونيل. De toute façon, c'est ma spécialité. Donc, le domaine d'intérêt, c'est les systèmes décisionnels, l'entrepôt de données. تحب كي يكونوا en présentiel, تحب كي نكملوا نفهمك ما كاش مشكل pas de problème. هكذا؟ Oui. Donc, شفنا la dernière fois les différentes façons de faire. On a la solution informatique تاعي 2 tiers 3 tiers où يكون عندي plusieurs serveurs, un serveur de données, un serveur de messagerie, un serveur web, un serveur d'application, etc. كي نقولوا حنا 2 tiers 3 tiers etc. هادو لي tiers c'est quoi? C'est le nombre de serveurs. عندي كي يقول عندي غير un seul serveur معناتها عندي un serveur d'application ou serveur de données. Le serveur de données كي نقولوا serveur de données معناتها نحكي على le SGBD تاعي. Le SGBD تاعي اللي كما راهو كما اوراكل ولا SQL server etc. يسموه قدامه يكتبوا SQL server. Oracle c'est un SGBD server. هنا un serveur de données. كي قلت لكم المره اللي فاتت يقدر يكون عندي un serveur de messagerie معناتها عندي plusieurs trucs de messagerie. عندي Outlook, عندي مش عارف عندي un cloud فيه بزاف الاخرين de messagerie. Donc là, je peux mettre un serveur de messagerie, les trucs de la messagerie. Parce que chaque entreprise ou il y a plusieurs filiales ou là plusieurs départements ou la direction là. Chaque direction donc chaque direction de un service, un truc de messagerie. Donc, dire un serveur de messagerie. Donc, il dit un utilisateur, le client, il dit d'abord à le serveur de messagerie. بعد un serveur de messagerie يبعثوا le serveur d'application. بعد service d'application يبعثوا le serveur web. أول حاجة c'est le serveur web. هو من بعد serveur de messagerie. من بعد serveur d'application. من بعد serveur de données. Donc هنا يجوا le nombre de tiers تاع le serveur. C'est le nombre de serveurs que j'utilise ou là je propose la solution informatique تاعي. دونك هنا واش حنا نقولوا هنا قلنا عندي ان سيرفر وعندي ان كليون. هاد لاركتيكتور تاع اوراكل. دونك عندي لو ديزاينر لو ديفلوبر و ديسكوفر.
Donc, les principaux composants تاع الأوراكل اللي نلقاهم في الأوراكل. سيرفر كنقولوا معناتها سي ان جي بي دي سيرفر جي بي دي. دونك ما على باليش الا تسمعوا دي جون يقولوا لك باللي يعني اننا بروغرامي باوراكل. دونك هنا عنده ان كومبوزون اسمه ديفلوبر. هنايا سي لو ديفلوبر. عندي اون بارتي ديزاينر. دونك ميم اوراكل عنده لا بارتي هذيك ملتي ديمونسيونيل، وعندي الانتيروغاسيون ولا لو ديسكوفر تاع اوراكل. دونك نشوفوهم الوحده. دونك هنا سي حولك لوراكل سيرفر. دونك هنا نقدر نقول عليه هنا صبر كتشوفوا هنا بريفير نطلعها. هاي نطلع زوم. فوالا النوتبوك تاعي عيي. راكم تبعوا معايا؟ الو. دونك نشوفوا لي برينسيپو كومبوزون تاع لوراكل ديريكتومون. دونك لي كومبوزون قلنا عندي لي بروسيسوس، عندي لي ستركتور ميموار، وعندي لي فيشي. دونك هنايا عندي ان انصومبل دو بروسيسوس. في لي بروسيسوس عندي دي بروسيسوس تاع السيرفر، وعندي دي بروسيسوس تاع لي زيتيليزاتور. كنقول بروسيسوس معناتها لي بروغرام كي سيكزيكوت. كما تعرفوا كامل نتوما ما على باليش تقولوا باللي فيشي لوغ تاع الريزو. هنا كيف عندي ان فيشي لوغ تاع لو سيرفور دو دوني. كما نقولوا حنا في سيرفور دانترنت ولا سيرفور ويب عنده فيشي لوغ. واش يخرج له كاع لي زيتيليزاتور كي اون كونيكتي للسيرفور كال اور واش داروا كيسو لي طاش لي داروهم كالو ريزون كيتي هذاك لو سيرفور اكسيتيرا. لا ميم شوز هنا تان عندي في السيرفور دو دوني عندي ان فيشي لوغ. هذا واش لازم نفهموا بلي كومبوا عندي ان فيشي لوغ هو اللي يعطيني كاع الجورنال. كي نقولوا لوغ معناتها يعطيني le journal des utilisateurs, à quelle heure ils ont utilisé telle ressource ou telle base de données, à quelle heure comme opération, etc. D'une manière générale, je suis donc, les composants, parce qu'à un moment donné, ils n'ont pas fait attention. عطيت لهم في الكونكور دو دكتوراه دي كيسيون هكذا على الاركيتكتور تاع اوراكل. على بالك حتى واحد ما ريبوندا على هادو هما لي كيسيون الوغ كو سي امبورطون. هادو هما لي كيسيون تاع لي كومبوزون برينسيبال تاع السيرفور اوراكل ولا تاع السيرفور دو دوني اوراكل. دونك قلنا عندي لا بارتي تاع لي بروسيسوس وين ستوكاج تاع الاخر ستركتور ميموار. من بعد باش تشوفوا البي ار اكسيتيرا كومون il va نورمال باسكو عندنا شابيتر 2 جو كروا عندي لو بي ار باش تشوفوا لي ستركتور دو دوني ستركتور ميموار، وعندي لي فيشي بار لا سويت كيفاش راح نوصل. دونك هنا عندي هاي اللي قلنا ستركتور ميموار نعيطوا لها الاس جي ا. عندي لي بروسيسوس هامليك لي بروسيسوس، وعندنا هنا لي فيشي تاعي وين كاين بافر اكسيتيرا فيشي دو دوني، وعندي لي فيشي وين يستوكيو لي فيشي لوغ ولا لو جورنال تاع تاعي. دونك هنا عندي قلنا لو اس جي سي. واش قلنا لو اس جي سي لي ستركتور دو دوني. دونك عندي داتا باز بافر كاش. Donc, on contient les blocs de données, les blocs d'index, les blocs contenant les rollbacks. T'as les segments. Par la suite, vous allez voir TD, donc c'est quoi les rollbacks.
où il enregistre les actions d'une transaction dans la reprise en cas de panne qui m'a connu le système. Donc, en cas où il y a les interruptions, le système d'exploitation, je comme une interruption. Le système d'exploitation, qu'est-ce qu'il fait? Il sauvegarde le contexte. Par la suite, il va restaurer le contexte. Donc, on a la même chose, même la partie, c'est la base de buffer. Nous نحط فيها وين sauvegarder فيها كي يكون عندي هنا une panne تاع le serveur تاعي ولا electricité ولا عندي une coupure d'électricité etc. Donc هنا le système il va arrêter. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va sauvegarder le contexte. كي وين يسوفغارديهم هنا نقولوا le contexte هنا واش حاب يقول c'est que les actions هنايا on parle de transactions. Système d'exploitation, on parle de processus et sauvegarder le contexte d'un processus. Maintenant, on parle de transactions. Il y a des transactions qui s'exécutent. Donc, il y a une panneau là. Donc, c'est la partie database buffer. Elle prend en charge la partie aérienne. Donc, elle contient les blocs de données, elle contient les index, ou elle contient les trucs de restauration ou sauvegarder le contexte. Donc, ainsi, les blocs pour la gestion de système. Donc, le plus récemment utilisé peut contenir des données modifiées qui n'ont pas encore été enregistrées sur le disque. Donc, un autre truc, c'est que le fichier journal ou le journal, c'est le fichier log. Les deux log buffer, donc qui contient le ready entries, ensemble de modifications réalisées sur la base. Donc, quelles sont les modifications, les mises à jour qui ont été mises sur le fichier. Les gens qui travaillent sur ça, par exemple l'historique des requêtes, on utilise l'historique des requêtes. Je peux recommander les requêtes d'autres utilisateurs d'après l'historique كيف دونك هنا كيكون عندي قلنا puisqu'il va sauvegarder l'historique donc يكون عندي une panneau là donc je peux consulter le buffer باش نشوف pour récupérer ou là un truc qui a été endommagé en cours de panneau là donc maintenant je peux récupérer les données تاعي donc عندي un autre composant اللي اسمه shard pool ou zone de partage des ordres SQL. Donc, donc, il est utilisé pour mémoriser ou analyser et traiter les ordres SQL. Donc, on a des requêtes ou là, donc là, il va être mémorisé dans ce composant. Allô, أكتبوا فيا راني نحكي باطل. Allô. Allô. Oui, madame, on vous entend. Allô. Oui, madame. Allô. Est-ce que vous Oui. m'entendez? Allô. Oui, madame, oui. Allô. ياكم مش كتسمعوا فيا واقع. Allô. قولوا لي بلي راه نسمعوا باش ما راني نحكي قلت وقيلا راني نحكي وحدي. C'est bon, c'est clair. Est-ce que jusqu'à présent c'est clair? راكم تبعوا فيا؟ Oui, madame. اوكي نرجعوا للاخر تاعنا. Oui. دونك قلنا هنا عندي
On a les composants تاع le GBD ou le serveur. Donc on a le rideau log ou le shard pool. Donc on a les processus مقبل واش قلنا عندي les mémoires, les structures de données. وعندي les processus وعندي les fichiers. Donc كملنا مع les structures de données. Donc عندي les processus. On a les processus كاين deux types de processus. كاين des processus تاع l'utilisateur وعندي des processus تاع le serveur. وعندي le background تاع le processus. Donc on commence par les background processus. Donc c'est les processus ولا نقولوا détachés. Donc ils prennent en charge les mécanismes internes de l'Oracle. Une instance Oracle contient au minimum 4 backgrounds. Donc هادو هما اللي نعرفهم عندي يخدموا به بزاف سي دونك عندي DBWR LGWR وعندي سمون وعندي le paiement ولا le paiement. Donc عندي les 4 background de processus. عندي هنا هذاك وشنو هما هادو هما لي 4 كاين database writer. Donc هنا WR donc c'est pour l'écriture. Donc le rôle تاعو c'est mettre à jour les fichiers de données, les blocs de données modifiés en SGA. عندي le LGWR donc c'est donc c'est les fichiers log writer. Ces processus écrits séquentiellement dans le fichier log قلنا redo log. هذا هو le journal تاعي اسمه redo log. وعندي تاع monitor donc il vérifie si la base a été arrêtée proprement. Non, si ce n'est pas le cas, donc il récupère les fichiers redo log, les enregistrements validés. هنا قلنا وين تكون وين تكون عندي une panne ولا donc هنا c'est le fichier monitor يشوف شحال est-ce qu'il dépasse le temps ولا لا pour arrêter le système. عندي le processus monitor ولا P monitor MON. donc بعد par la suite نتوما شوفوا un moyen باش هي de préférence انايا نقول شنو نقولهم حفظوهم هذوما باسكو سي دي كومبوزون تروحوا باغ اكزومبل تروحوا هادو لي كيسيون بزاف يسقسوهم في لي زونتروتيان كي تروحوا تشوفوا تاع ان بوست ولا يقول لك باغ اكزومبل اسكو vous connaissez l'architecture تاع Oracle ولا هذا يبوزيو بزاف دي كيسيون sur ça. donc هنا essayer de trouver un moyen كيفاش باك تشفاو عليهم. donc كيما WR donc هاي باينه donc c'est database donc database DB WR donc معناتها c'est writer donc c'est le write. عندي LG donc c'est toujours fichier log donc c'est le fichier log writer. donc la même chose donc باش تقولوا CMON donc سي باينه ديروا لها الحسابات تاعها سي لو مونيتور. donc هنا وين كاين عندي هنا يشوفوا باسكو لا باز ايتي اريتي ولا لا donc سي لو مونيتور ديروا له ان ليان افيك شغل شوفوا دي تيرم هكا باش تشفاو عليهم. ومن بعد عندي هذاك بيمون عندي اس مون donc سي لو سيستم مونيتور وهذاك سي لو بروسيس مونيتور. هكذا شوفوا ان مويا كيفاش تحفظوهم ماشي غير فوق هنا باسكو مانيش حين نخدموا بهم مانيش راح نقول لكم بلي هذا مي هادو هما لي تروك تسحقوهم سورتو قلت كي تروحوا لي زونتروتيا ولا ميم انا راني العام اللي فات حطيت كلكو كيسيون هكذا في الكونكور تاع الماجستير دونك جي مي كلكو كيسيون سور سا. دونك هنايا هم ليك كلكو بروسيس تاع لو باك جراوند. عندي من بعد باراسويت عندي تشيك بوينت ارشيفر هادو تسحقوهم باسكو من بعد باغ لا سويت عندي كيبدا نشوفوا لو ديدلوك وكامل دونك نسحق هادوما وقتاش يدير لو تشيك بوينت وقتاش يبغى ارشيفي وقتاش يدير الكوفر واللوك. دونك لا اللوك تاعي دونك عندي سناب شوت عندي شارد سيرفر وعندي ديسباتشر وعندي باراليل كويري. دونك لا شوفوا كيف لا ميم شوز قلت كيفاش تشوفوا ان موين هامليك سي اون ابريفياسيون باش تجيكم سهله. هذيك تشيك بوينت هاوليك كيفاش الاخر تاعي ارشيفر روكو
كيفاش تشوفوا ان مويان كيفاش باش تشفاو عليهم. هنايا كل واحد واش يدير لي فونكسيوناليتي تاعو. دونك في انانال سي لو باراليل كويري، دونك باش يدير الاخر دي زابتور اكسيتيرا. دونك هنا هادو هما كونسيرنون لي بروسيسوس تاع الباك جراوند. نروحو دونك توجور لاخر هادوك لي بروسيسوس قلنا تاع الباك جراوند. وعندي بروسيسوس تاع ليوتيليزاتور وعندي بروسيسوس تاع السيرفر. دونك نروحو نشوفو البروسيسوس تاع ليوتيليزاتور. Un processus utilisateur est démarré lorsqu'un utilisateur exécute un programme applicatif. Donc, il exécute l'outil ou l'application considéré comme étant le client. Un client ou le serveur. Une partie client. Surtout qu'il toujours le serveur. دايما تجينا في راسنا c'est client serveur. دايما كي نقول نجي بدي serveur معناتها toujours عندي un client وعندي un serveur. Un serveur هو اللي تكون فيه la base de données centralisée و le client هو il interroge هذيك la base de données. Donc هنا يقدر يكونوا عندي plusieurs clients en parallèle ولا en concurrent dans la même base de données. C'est pour ça qu'on a هذيك la partie la gestion de transactions etc. Donc parce que عندي une seule base de données ou plusieurs personnes et interroger la même base de données. Donc c'est pour ça qu'on dit un processus, on appelle le processus utilisateur. Donc il interroge. Donc quand دائما كي تسمعوا interroge تفكروا واش درنا base de données. Donc c'est SQL plus وعندي les formes. Donc هنا عندي l'interrogation l'aخر تاعي. Il transmet le processus utilisateur. Qu'est-ce qu'il fait? Donc il transmet le SQL au process server et on reçoit les résultats. Donc on dit l'interrogation de la base de données. Donc le composant d'un processus utilisateur. Donc on dit le langage SQL plus اللي شفناه العام اللي فات en deuxième année. Donc هذا العام كيف بديتو ولا بديتو نورمالمون تيفي. Donc ça c'est quoi? C'est SQL plus. La partie اللي نشوفوها حنايا يعني نخدموا بها بزاف c'est SQL plus. بديتو ياك؟ الو. Donc, نشوفوا le processus serveur. شفنا le processus utilisateur. Maintenant, نشوفوا le processus serveur ou le processus serveur. Donc, ils prennent en charge les demandes des utilisateurs. Donc, ils sont responsables de la communication entre le SGA et le processus utilisateur. Non? Donc, les tâches de processus serveur, ils analysent et exécutent les commandes SQL. هنا وين عندي لا بارتي نتوما تسموها مش عارف تسموها كومبيلاسيون باش نولي فيريفي لي روكيت تاعي اسكو سون بون. دونك عندي لا بارتي سينتاكسيك سيمانتيك اكسيتيرا. دونك اون اناليز اي اكزيكوت لي كوموند اس كيو ال. lire les blocs de données à partir de disques dans les zones partagées de SGA structure et renvoyer les résultats des commandes SQL au processus utilisateur. Donc, j'ai la requête utilisateur, le process serveur. Donc, il va analyser la requête. Il chauffe la partie. Comme tu vois, qui déroule une requête. Maintenant, il propose la validation de la requête. Est-ce qu'il y a des erreurs syntaxiques ou des erreurs sémantiques où il faut, par exemple, عندي une clé étrangère ou عندي une donnée راهي كاينه في le père في le fils ou ما كاش في le père et ainsi de suite. Donc ce genre d'analyse qui va les utiliseront le processus serveur. Une fois analysé ou exécuté le SQL, il renvoie le résultat vers le process utilisateur ou pour l'afficher aux utilisateurs. Donc, c'est quoi une instance Oracle? Donc, une instance Oracle, c'est quoi? C'est une combinaison de la AGA et des processus détachés de la base de données. Donc, qui تكون عندي une instance RAHIBDET. Donc, qu'est-ce qu'il faut? Donc, les zones mémoire de AGA sont allouées et les processus détachés sont lancés. Donc, on a en base de données, on a c'est que là on réserve
le schéma تاعي c'est qu'on réserve un espace. Donc on a la même chose. Donc on a une instance de base de données. Donc la تاعي. Donc بك ما تخلطوش بين une base de données Oracle et une instance Oracle. Donc l'instance est d'abord démarrée, puis elle monte la base de données. Donc تبدا قبل une instance ديروا في بالكم comme quoi شغل une requête. Donc là c'est une requête ou là une instance requête, c'est le besoin taille. وهذيك c'est le schéma qui est déjà stocké. Une base de données Oracle ماشي كيما une instance Oracle. Est-ce que c'est هنايا تقدروا تفهموا le mécanisme هنا كيفاش يصرا؟ Donc on a lorsqu'un utilisateur demande une donnée, son process va la chercher en SGA. Donc si elle n'est pas, mais il a mal qu'est-ce qu'il fait? Donc le processus va la chercher dans les fichiers de données. On a une partie on a structure de données SGA, on a les processus, ou les fichiers. Donc les processus ont des utilisateurs serveurs, on a le SGA, donc structure de données. Ou les fichiers, les fichiers, ou les fichiers log ou les deux, etc. Donc toutes les transactions sont enregistrées dans les fichiers log. Donc en cas de problème, à la reprise après panne, donc il est assuré par le processus qu'on a le moniteur, système moniteur, au démarrage d'une nouvelle instance. Donc une instance comme quoi un besoin, c'est une demande ou là c'est une requête. Une instance Oracle. Chez une base de données معناتها عندي une base de données Oracle. عندي des tables, عندي un schéma. Alors qu'une instance, c'est pas obligatoirement فيها كاع les schémas تاعي. Je peux interroger une seule table ou la deux ou la trois, c'est une requête. Alors que le schéma avec c'est la base de données. Donc نشوفوا هنايا base de données Oracle. Donc نشوفوا عندي une structure, la structure physique. Base de données Oracle est composée de fichiers de données et de fichiers log, rideau, tout étant référencé dans plusieurs fichiers de contrôle. Donc عندي des fichiers de contrôle. وشنو هما les fichiers de contrôle؟ عندي des fichiers de données, des fichiers rideau ou des fichiers de contrôle. Donc contiennent tous les données de la base. Donc fichiers de données qui ont les données maintenant, les données de la base, et y compris les index. Tous les index, ça compris tous les index le mazel. Allô? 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 Oui, madame. On a fait les index TP. Allô? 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 Il y a un décalage. ما كان حتى واحد هنا معايا. مدام راني نسمع فيك. مش عارفة راهم يتبعوا فيا ولا مش يتبعوا. قلت لهم قولوا لي. Est-ce que vous m'entendez? يا جماعة قولوا لي راكم معايا ولا لا؟ راكم تسمعوا ولا لا؟ Oui, madame. Oui, madame راني نسمع فيك. Il y a un décalage, un décalage.
الو درتو لي زاندكس في تي بي. Vous avez créé les catalogues. خدوا لي كاتالوج ولا مازال؟ par la suite نشوفوا لي كاتالوج كي نبدلو نزيدو اون تابل ولا نزيدو ان اندكس ولا دونك هنا كاين نشوفوا لي شونجمون اللي يتبدلوا في الكاتالوج. دونك هذا الكاتالوج هو اللي يعطيني كاع لي ستركتور اللي كاين لي ستركتور دو دوني اللي هما عندي في الاخر تاعي. مازال ما بديتوش لي كاتالوج؟ ها دونك هنا واش قلت هم لك اوكي الكتالوج ما باش تيبي تاع الكتالوج الى درتو. دونك هنا واش قلنا هنا عندي لي فيشي دو دوني وين عندي لي اندكس لي بروسيدور لي فونكسيون. مادام نسمعوا فيك يا عندك ديكاج اوكي. وعندي لو ديكسيونير دو دوني. دونك هادوما دي كو لا باز نكري لا باز دو دوني رايحين نكري كي نقولوا باز دو دوني واش معناتها اني كرييت ليوتيليزاتور كرييت يوزر. دونك غير نكري ليوتيليزاتور ونبدا نكري دونك ان اسباس دو ستوكاج هذاك لوجيك. دونك يبداو يتكرياو هادو الفيشي دو دوني تاعي نلقى فيه لي طابل les index, les fonctions que j'ai utilisées et les dictionnaires, y compris le dictionnaire. Donc un fichier log ou le fichier اللي نسموه حنايا redo log, c'est صوبك نتوما على le log, le terme هذا log. Donc c'est redo log. Il شنو هنا قلنا il garde des enregistrements de toutes les modifications. نقولوا log واش معناتها c'est le journal. باش تشفاو على لي termes هذوما باسكو باش نقول لكم حفظوهم هنا هي باسكو لازم تعرفوهم باسكو سي امبورطون. شاك فوا راني نانسيستي عليكم كي تروحوا لي زونتروتيان دائما يسقسوكم سو جور دو كيسيون. دونك هنا الكارد لو فيشي لوغ دونك سي لو جورنال كما جورنال تاع ريزو تاع الانترنت. هنا كيف لو جورنال تاع باز دو دوني تاع لي باز دو دوني. دونك هنا الكارد لي زونغوجسترمون. عندي لو فيشي دو كونترول هنا وين عندي لي فيريفيكاسيون قلنا تاع لي باز دو دوني لي شومان داكسي كيما نديرو لي بروبي يوتيليزاتور اكسيتيرا. دونك هنايا باش يدير الاخر تاعي. دونك il conserve la définition des structures physiques et les états de la base de données, le nom de la base, le nom de chemin d'accès de la base et les log واش عندي كان في journal كامل يعطيني لي تروك هادوما تاع l'heure de création de la base etc. دونك هادو كامل نلقاهم في الفيشي دو كونترول. نروح نشوفوا لا ستركتور انترن تاع الخط تاعي. دونك واش عندي ديتو نتوما درتو لي تابل سبيس هادو مش قلت لكم المره اللي فاتت سي امبورطون. اذا شفيتو كيما كنا اون دوزيام ماني ما كانش دونك كنا ما نكريوش لي تابل سبيس كنا ديريكتومون نديرو كرييت يوزر ومن بعد نبداو نكريو الاخر تاعنا. ما على باليش الا قلت لكم اون دوزيام ماني لي جون لي وصلوا سي كو هو باغ ديفو عنده الاخر تاعو واش يكري لك لي سباس. alors imaginons que par exemple عندي certains applications là certains logiciels là certains كنقولوا une application ما عندها derrière
Ça, c'est une base de données. Donc, comme les bases de données ont le même espace qui vont utiliser. Donc, il y a des gestions de stock ou la gestion de facturation. Comme la gestion, par exemple, de ressources humaines. Surtout, là, quand on a un organisme énorme, par exemple, un son abrac ou son gaz ou là. Donc, là, ça dépend. On calcule la taille de la base de données. قبل ما نروح نكري la base de données, نشوف ندير شحال عندي par exemple من étudiants في العام شحال عندي من étudiants donc عندي 50 ولا سي نقولوا 1000 étudiants donc هنا je multiplie le nombre تاع l'enregistrement donc هنا تاع في l'étudiant donc j'aurai par exemple 500 étudiants par an شحال عندي من enseignants et ainsi de suite قبل ما نروح نكري la base de données دونك هنا واش لقاو بلي كوم كوا لو كان يخلوا السيستم يدير لهم كاع لو ميم اسباس هذاك دو ستوكاج لداخل نحكوا على اللوجيك دونك واش حاب يقول معناتها كاين دي زابليكاسيون اللي تستعمل بزاف ليسباس وكاين دوطخ زابليكاسيون ماشي بزاف دونك سي بور سا ولاو يديروا يريزيرفيو لها هما ليسباس كي لابليكاسيون تاعي ولا لا باز دو دوني سا دوموند ان كون ديسباس ان كون ديسباس كي دوموندي شويه نبدا شويه باش ما يقعدش هذاك ليسباس perdu, donc je peux l'utiliser pour d'autres systèmes d'information ou d'autres tables de données. Donc, là, on jette la notion de table space. Donc, on crée une structure de données. Donc, on a créer l'espace taille, par exemple, une gestion de facturation, on a ça. Ou gestion de personnel, la ressource humaine, à 200, parce que elle consomme beaucoup, là, elle a l'espace, elle a besoin les données, elle a besoin les tables, etc. Donc, on dit un espace logique pour le واحد وحده. Donc, هادو هما الآخرين تاعي. Donc, هنايا les tables space. كاين عندي 3 types de table space. عندي les table space system. عندي les table parce que ما تنساوش بلي راح نكري les index donc لازم نريزيرفي لهم un espace. Donc, راح نكري les tables, donc je dois réserver un espace. كيف la même chose باش ندير le système. Donc, باش ندير le retour, etc. Donc, لازمني une table space system. Donc, c'est quoi la définition d'une table space? Les données d'une base Oracle sont mémorisées dans une ou plusieurs unités logiques appelées table space. Donc, on a unité logique. Et physiquement dans les fichiers associés à ces tables space. Donc, les tables space, les fichiers. Chaque base contient obligatoirement une table space system. Celui-ci, donc, qu'est-ce qu'il contient? Il contient des tables de dictionnaire de données, des procédures qui m'ont dans le cas. Les procédures, procédures stockées. SQL ou Oracle, nous les procédures et les fonctions stockées. يقول لكم واحد سي كوا يقول لك دير ان بروسيدور ستوك دونك يخدموا بزاف سورتو تلقاو في لي زونتربريز يبروغراميو اس كيو ال سيرفر سورتو اس كيو ال سيرفر يخدموا بزاف في لي بروسيدور ستوكي كاين باسكو عندي اون بارتي دي جون اللي يخدموا قلت لكم اس كيو ال سيرفر هما اللي يديروا هادو هما لي بروسيدور لي فونكسيون ستوكي كما حنا نقولوا ان الغوريثم دونك عندي لي باكيج وعندي les triggers ou les triggers اللي قلنا عليه un événement déclencheur qu'on va le voir بعدا par la suite في ديال SQL le rollback c'est segment system donc les autres tables space contiennent les segments de la base de données les tables les index etc donc où nous avons les rollback segments donc une base de données contient un ou plusieurs rollbacks donc on a rollback maintenant segment, donc un rollback segment enregistre les actions d'une transaction qui peuvent être annulées en cas d'accident. Donc toujours je fais on a rollback c'est le retour des actions ou là le chemin des transactions. Parce que comme je vous le web on parle de journal des utilisateurs qui dans le web, etc. On a toujours les transactions. C'est le journal et donc c'est toujours les transactions.
Le rollback segment system est créé lors de la création de la base, toujours dans la table space system. Donc, on a tout à l'heure, on a table space system, table space, on a table, on dit table space utilisateur. Donc, on a des table space system, il n'est utilisé que pour les transactions portant sur les données du dictionnaire. عندي plusieurs importants sur les données utilisateurs. C'est clair هنا؟ دونك هنا عندي قلنا لي rollback يسموهم هادوما لي rollback segment. Donc باش نشوفو هنا pour terminer le cours. Donc هنا شفتوهم normalement les fonctions de LGBT. Parmi les fonctions donc هنا واش قلنا on va عندي تاع le schéma une partie تابعة le schéma parce que قلنا c'est هو عنده لي فونكسيوناليتي تاع الاس جي بي تي سي لو ال دي دي والال ام دي وكونترول وانتيروغاسيون. دونك عندي هنايا لو ال دي دي ديفينيسيون دو دوني. دونك ديفينيسيون دو دوني سي كرياسيون دو تابل موديفيكاسيون دو شيما لي كي نقولوا سوبريسيون معناتها سوبريسيون دي تابل وعندي لي سوبريسيون دونغوجيسترومون بالديلاي. لا ميم شوز قلنا كيما عندي لا كرياسيون تاع لا باز دونك هنا عندي لا كرياسيون تاع لي زونغوجيسترومون اللي نسيريهم نسموهم انسيرسيون. عندي لي ميز ا جور هنا تاع لونغوجيسترومون ça c'est l'alter symbol c'est le schéma والupdate c'est l'enregistrement وعندي قلنا l'interrogation donc select from where etc. donc هادو هما لي فونكسيون تاع جي بي تي. لي شومان داكسي هنا وين عندي نكري لي زاندكس. بعد شي تعرفوا لي زاندكس هنا نقول باش بور كريي ان شومان داكسي رابيد قال اوليو اللي يروح لا باز دو دوني ديريكتومون. حنا ما درناش معكم درتو معايا لي زاندكس لي فيشي ولا لا بوغ لي جون يقراو سيكسيون يقراو معايا سيستم دانفورماسيون ولا باز دو دوني. نورمالمون حنا قرينا هنايا لي زاندكس دونك انا سي ان شومان داكسي بوغ فاسيليتي لاكسي او دوني ولا باز دو دوني. دونك هنا لي زاندكس عندي لي كاتالوج هنا باش يعطيني كامل لي زانفورماسيون كونسيرنون لا باز دو دوني تاعي واش عندي فيها كوم اندكس واش عندي فيها كوم تاب واش عندي فيها كوم contrainte d'intégrité etc. هنا يعطيني كامل لو كاتالوج تاعي. دونك عندي لي شيما اكسترن يقولوا شيما اكسترن نورمالمون درنا اون دوزيام اني لي فيو دونك باش شيما اكسترن هنا كي نقول لي فيو واش حاب يقول معناتها سي لو بوزوان ديتيليزاتور. نورمالمون درناهم دوزيام اني لي فيو c'est que les vues c'est une base de données là c'est virtuel mais je exister logiquement. Donc عندي un besoin je veux avoir le nombre des étudiants par wilaya qui en a moyenne 10 etc. donc le besoin il est fréquent. Donc les utilisateurs au lieu les étudiants qui habitent à Alger et qui ont la moyenne supérieure à 10. بعد يجي un autre enseignant يقول كيف la même chose je veux les étudiants qui habitent à Alger et qui ont la moyenne supérieure à 10. يجي غدوة من داك دونك انا ثاني غدوة نستحق البزوان دونك au lieu de نشارجي le processeur donc يبدا يكزيكوتي la requête كما شفنا مقبلات لي كومبوزون يروح يفيريفي لا سانتاكس كذا ينتيروجي دونك عندي بروسيس ومن بعد يروح لو سيرفر يبعث للسيرفر هذاك تاع يوتيليزاتور ومن بعد كذا دونك هنا نوريجيستري هذا لو بوزوان تاعي دون اون فيو. هذيك لا فيو صرا واش قلنا حنايا تتكرا دون مانيير فيرتويال دونك elle sera créée d'une manière virtuelle. Par la suite, il a dit que le besoin il est toujours fréquent par les utilisateurs et par temps. Donc, ils vont matérialiser les vues ou le besoin. C'est bon, là? Allô? Allô?
لا باش نكملو هنا هاد لو شابيتر باش نبداو المرة الجاية لي كاتالوج. S'il vous plaît, confirmez-moi, est-ce que نديرو la séance à midi à 13h30 ou l'heure de... On s'arrête ici. بيقولوا لي برك دوكا s'il vous plaît, confirmez-moi, est-ce que on fait la séance à 13h30 ou l'heure à 8h? Quand vous voulez. Allô? Est-ce que vous m'entendez? قولوا لي انا نسمع فيك بصح انا مانيش نسمع فيكم. مدام وي راني نسمعو فيك مي انا عندي 5 دقائق درك تجي تسمعي انت. Allô?